нютагтаа дурлал. Ондомнай ондоро, ходомнай хушара, ходогынууд элирхэлтэй. Би Жигжитов Виктор гэжэ нэрэтэйб. Хориин аймагай Баянголһоо гараһан хүнби. Тиигээд эндээл үхэр малаа хараад, мүнөө болотор байдаг хүн гээшэб. Но, жаахан хойшо адуушан болохол гэжэл юм байһан юм ааб даа. Адуушан болохол гэжэл һанаатайл жаа байха дээрээ. Тиигээд томо болоод, сэрэг юумэндэ ябаад ерээд, тиигээд һамга абаад, тиигээд хүдөө гараад, мал хараад, 92-до совхозой адуушан болоһон би. Тиигээд адуушан болоод. Образовани юумэгүй хадаа, тиигээд хэхэл, шадахал ажалаа һайнаар лэ хэжэл байха бэшэ гэжэл һананаб. Дети, дети, внуки. Вот это вот связывает то, что всю семью. Ну, я вот у неё спрашиваю: «Ты меня любишь или привыкла?» До сих пор не отвечает мне.